Ensinu Báziku Sentrál Manleuana ezekuta konsesaun eskolár tuir planu eskola nian ne'ebé hatama ona ba edukasaun munisípiu. Deklarasaun ne'e hato'o husi Luiza Amélia Florindo Reis, hanesan xefe gabinete apoiu tékniku iha Ensinu Báziku Sentrál Manleuana ba STL Tersa ne'e. Luiza dehan, osan ne'e ezekuta tuir nesesidade eskola, hanesan ba materiál dua alunu, ba profesór sira, saneamentu, ne'e duni ba ezekusaun ne'e eskola jere tuir planu ne'ebé hatama ona ba edukasaun. Konsesaun ne'e kada estudante hetan dolar 2, maibé eskola hetan uluk mak fulan tolu nian. EBC Manleuana ita iha 11.000 e tal. Ne'ebé nia ezekutasaun ba konsesaun sira-ne'e fulan Janeiru, Fevereiru no Marsu. Nia konsesaun ba fulan tolu nian. Ne'ebé atu dehan katak nia ezekusaun hotu ona, agora ami prepara hela relatóriu atu submete ba edukasaun munisípiu. Jacinta Siqueira, STL News.